Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na, hnub no ces kuv pom nkees nkees, kuv pom neej ces kuv tuaj saib kuv pom thiab na, yog ces kuv tuaj ntaus nws lub nraum qaum na, kuv tsis paub tias nws mob no ces cov niag ntxhais hais kuv tias nws mob no ces kuv tuaj saib kuv pom nws kub kog es wb hais lus zoo no, wb hais lus, koj hais lus rau kuv mloog. Koj hais lus kuv mloog no. Koj xauj ib nyob tid ne, ib nyob tid ne, ces kuv muab koj ua rau saum, kuv muab koj tso saum kws qhib qhib feeb ne, saum qhib qhib feeb kws koj niaj hnub xauj feeb ne, ces pum wb nyob huv mos. Es koj hais lus ib mloog, koj pev pem ib mloog. Pev mog, koj pev pem. Thaum ub, thaum ntej thaum ntxov ub mej txom txom nyem ces, mej txom txom nyem es koj me ntxhais ntsuag koj lug yuav yawm, es yawm pob ntoo es pob ntoo tuag lawm es tshuav koj nyob es koj txom nyem li cas? Tub tus koj yus nyob yus yus ces lug quas, lug tshaj ntau tej quas, tej tug ib hnub ob hnub los li niam txawm txawv kuv, ces koj muaj qab hau mob li os. Ces nej lub zoo ko ne, es niam puj txaus yus li, yus mob mob tag yus nquag yus mus tej ces niam lawv yus mus ces tsuab moov, peb tau coj tau, es dleb tej xub nyob ntawd na, ua cas nyob ntxhawv, cov niam tub tuav ua leg ne, ntsa tshiab qev, ntsa tus plig peb caug hab dlej los lais txhuam txhuam le. Ntsa, thaum koj twb tub lug ua pum tub mus ntsa mus ua me tais teb na. Tej tsu ua ib ua tej peb ua pem ntsa tos na. Peb ua tej os, nws puab ua los txog ua dej, puab ua tag mog, puab ua tag puab ua lej los puab ua teb na. Puab ntawm kev tej ces puab ua lej ho pem ntshab ces puab ua teb. Es niam tej tsu puab nyob nrog tej peb nyob pem, peb nyob pem ntsa tos, tej ko yuav tsis tuaj li, yuav muab tsuag muab nrauj los ces tsis tuaj tsis paub tsis pom. Koj tej no tuaj kuj los pum. Es koj laug laug lawm es, koj tub tub peb es koj laug laug lawm. Tu ua ne, es koj tub tub yawm num puab mog es kuv yuav tau puaj ces kuv twb tsis moog ne, kuv twb tsis moog kws ces kuv nyob no xwb es koj twb laug laug lawm es hnub no kuv tuaj nrug koj hais lus es koj hais li cas rau kuv? Koj tsis paub hais li. Es kuv tub, kuv nyob zoo ces tej tog kev hais tuaj leeg nyob tom lub qhov hav no ces xav tuaj los tuaj tsis tau. Lej mos tsis tuag luag li. Ua li mog, es kuv cov me tub nyuam tseem yau yau hab, peb khuv khuv koj tsuas koj nyob laug laug lwm hnub es me theej puab muaj tub nyab tag hab es koj xauj seb puab cov nyab zoo li cas. Es koj nrug peb nyob laug laug. Yus xav nyob li es yus tseem ntawd nyob txug tej yuav ua tuab neeg los nyob txug txug ntuj dlub ntuj quas txug ces yus twb tsis paub yus niaj hnub niaj hmo muaj ces yus tu siab rau yus qhov koj xwb os koj. Yog mog, yog li kuv hais koj tas koj twb laug laug lawm, koj yuav hais li cas rau peb? Kuv tuaj leeg tuaj nyob nuav los cas koj me tub me nyab twb lug txog ntawm kuv ces ib leeg nyob qho, kuv ces kuv txom txom nyem kuv nyob tom tej tus hav dleb dleb, kuv ces kuv nyob los tom plawv zog ces koj tuaj ces koj muab quab laim los ces koj tsis tau kuv nyob. Ces kuv tuaj tsis tau koj li ces twb lawm tsev los koj los. Ntshe lawm tsev ces ho yaum yaum ces moog ib moog, ib moog tawm nyaj ntawd, moog los yuav muaj nyiaj rau pub. Nws hais li kuv tias kuv tsis yuav nws ib pob nyiaj os, cas txog kuv yuav zoo nws, ua cas nws xav tsis tau cas muab tej nyiaj laug chaw ntawd, yog ntawm thab xav tus yus li, ces hais tias yus zoo cas, yus laus li cas, yus nyob li cas, yus mus muaj tus npus, yus mus tuaj muaj nyab xwb yus tus npus. Ntawm thab lus xauj li na, ces kwv los qhov quv tau lawm na, ntawm puas tsooj ceeb na. Noj nce hauv tuaj mas, tuaj hauv thaum mov ntxuv tus niam dlaab huv txiv mas ces muaj tus ntxhais hu num vaj ko es nws tus ntxhais txwv nws tej yau tuaj tuaj hauv mas mus txwv nws ib tug niam dlaab thiab ko cov lawm nws ko tuaj ib nyob ib tse, mas nws yuav tus tais dlaab huv txiv li nws nam cov. Kuv mus yuav tus tais dlaab ntau li, li kuv tus niam tias, kuv tsis muaj nyuag me nkauj ntawm koj mus yuav koj tus dlaab tej nyuag, qhov tsis xav koj no tus niam. Thaum kuv tais laus thaum koj tais, koj nam tsis xav koj, thaum koj nam pub moog lawm mej luaj twg, mej luaj li cas mej laug li cas lawm? Yus twb tsis cau li. Thaum koj tsis tau xa xwv puab los? Thaum mej me ntxhais puab lawm puab los? Puab lawm puab, yus nyiam li ces zov puab nim luag luag yus cov na. Twb mus tsav tawg tias tus tais txiaj mus tuag ntsa mus kheej, niam tais ntxhais Xaaj Laub tus ne, yog cov kwv tij ob tug lus tus niam tais Vam Nyuaj, ob tug niam tus me ntxhais tus yus niam yawm tub, yawm tub yog ko ne, yawm tub, xya, yuav tus ko, yuav tus yawm ko es, thaum mej nam mej txiv lawm ntxub ntxub tus, cov niam dlaj lawm ntxub ntxub tus es, tej tus zem zuj taub es, nyob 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 es niam dlaj, tus niam dlaj nplaig hauv tus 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 hlub es, es koj muaj nus tsis muaj es koj cov nus ne, es koj cov nus ne, cov nus es tuaj nws tus kws yuav tus niam dlaj tus nus tuaj nus es, tus niam dlaj txwj yeeb ko, nws tuaj es, kuv tus me, es ib sim neej mej muaj ib tug nus xwb, ib tug nus xwb las es, es mej pes tsawg tus me ntxhais? Niam hluas ib txhia, niam hluas, nim no niam hluas sua mej xwb. Mej ob leeg xwb. Cas peb peb mus nus ua ces, es tus me nus ko es mus ua ua teb es yuav tau niam dlaj es, niam dlaj, qhov tias kuv tus nus niam dlaj es xyaa tus ntxhais kws nws nyob tom tsev ces, mus ua ua teb nws mus muab cov niam dlaj pob ntsaum hauv, cov tej ntxhab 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 rau ntag, ntug dlej npaum ua es nws pheej muab cov dlaj pob ntsaum tod tsis zoo li kws tej no li. Ib tsoom me phooj ywg na, no kuv pog pem pem peb noog. Ib tug zoo luaj nkaus lub thoob, lub niag me nyuam thoob, tej pub pub npua ua yaum yaum ko na. Qau no ko los. Es ua li ko nws cia li mus dlov pob zeb tsaug puab los yog nws cas no? Nws xeb tus zoo nws qhov muaj, nws mus luaj li no, ko luaj li no xwb. Luaj lub quav teev no los? Nws mus ua luaj ib yam li lub quav teev no. Luaj li, luaj lub no. Ib li cheb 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 ces nws pheej mus no khawb, nws ceb nplej rau ces nws muab khawb nqa nqa taw lawm. Nws muab khawb tau ces nws muab rov tom. Nws cov dlaj pob ntsaum tus npua. Li cas thaum es puab tsis ua ua neeb, es seb yuav dlaab tsi es puab them rau. Es niam dlaj tus niam dlaj tuaj tus niam, thaum niam dlaj sawv neej, thaum nws ntshai nws tsis tau sawv neej os. Ntshe thaum nws tsis tau sawv neej nws ca nws tus ntxhais nws nyob ntuj siav ces nws mus ua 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 li ces nws cia ua li nws tseem dlaj ces nws cia li tuag nws no mas. Li es nws tseem nyob ntuj xi, thaum nws tus me ntxhais ho tseem yau yau. Tseem me me quav yau yau, tseem nyob ntuj xi ces Nws mus ua ua no nws thiaj mus muab cov daim poj luaj rov toj hauv, ncaws nplej ces cas puab nyob puab yug nyob yug es ntes txiab thev thev, muab coj dlawb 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 tau lug mob mob mob, tub tsu tau tsim nplej no mog. Mog, nyob dleb dleb peb tuaj ua tej tuaj mus tej ces thaum ntawd txawm muaj ib tug nyuag li ne, ib yawm nus ib xwb ne. Thaum yawm nej xwb. Yawm nus ib mus ua no, ntxuav puag los txuav los txuav tus mus ua no tus, ib nce los txuav puag los txuav puab tuag tag xwb. Puab tuag tag npuj koj txuj ncug los? Puag los nyob los ces tuag ntxuav npuj, koj txuj nov qab os. Twb tuag. Ib tsoom me phooj ywg na, kuv pus los laus, kuv pus tsis paub cov Hmoob tom ntej li na, kuv pus tas puab twb tuag tag los puab tseem nyob. Koj ncug tsis tau os, puab tuag tag os. Puj Suav los tuag, yawm Suav los tuag lawm, yawm Ntshaib los tuag, puj Laug Txaj, yawm Laug Txaj, puj Laug Txaj tsis tau tuag. Yawm Laug Txaj, puj Txaj Xeeb xwb, nws nyem nyem, nws nyob tim ub kuv nws txwv. Yawm Laug Txaj tuag lauj, tshuav puj Laug Txaj, yawm Laug Txaj tuag lawm, puj Laug Ntxum los tuag lawm, puj Laug Ntxum Kaab lauj. Puj Laug Ntxum Kaab mas mob mob mas puab tes tuag no lauj. Es yawm Laug Xauv Pov puab npluav tsheb tuag tag li lauj. Yog no tshuav puab nyob li hov, neb tshuav tias tshuav Laug Txawj Xyooj, tshuav Laug Txawj xwb las. Tshuav Laug Txawj hab Laug Ntxum ob tug xwb, puab Laug Ntxum tuag lawm. Tshuav Laug Ntxum es Laug Ntxum yuav tau ib tug puj lug no ne. Yuav tau tus puj lug lawm hab no. Ua li npuj es ua li ces koj nam hab koj txiv puab yug mej peb hmo nug. Mej peb hmo nug ces koj tus me nug hov tuag hab ces tus me yuav niam dlab hluas hluas es niam dlab xyaa tus ntxhais nuav es niam dlab nyob ntsuab hli ces nws ib tug zoo qo ces thaj paub tag li ntag. Thov mej yuav yawg tsis tau. Peb tsis tau, peb tus niam dlab nyob los ces peb mus yuav lawm xwb. Thov me me ib puas puab coj mus rua tus niam dlab mus hais hlo. Tus hov hais tias yog tus niam dlab nej tsa no es tuaj hais hlo ub tsev es tus niam dlab nple hauj ne. Ces muab rua tus puj tes ntxawm lug rua puab lub teb chaws yog lub ces tuaj li mos mos mos, lawv tsuv ke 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 ib dlawg ob dlawg los ke hov tseem muaj tsuv haus. Ces mus pem lwm xub toov moog, txuj kev lwm xub toov moog. Ces wb tsis tau luag mus lub zos Suav mus txheeb ntej ces nws ib puas kuv muab los ib tug tas luj tus hov ces Suav tev nyaum ke nyaum tus. Tuaj tsis yog moog tej kev hov li no tsis tuaj moog tau, qhov mas mus pem lwm xub toov moog xwb. Ua txuj kev qus qus tsuas koj tus es cov qus, yus tsis paub yus cev hais li ne, qhib ne ne. Yus tsuas tsuas no yus ces niam tsuv nyob los ntag yus cev ces niam dlab tsi, yus laus laus yus li xav tau npaum yus ntshai ces. Mos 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 niam ces txuj kev, niam tsuv kev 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 koj txhob mos. Es thaum es koj lug yuav pob ntoo ne es koj luaj li cas no? Es koj tseem me me quav es puab muab koj qhab rua lawm. Ib tsoom phooj ywg txhua tus na, lus no kuv pum ib hais lus na, ces kuv zaaj li tas li no lawm.